Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-ona. Dakemna da·alde anga na·simangna dakmandani video-ko tariatna gita am·enga. Anga ia dakmandani video-rangko tariata means-de da·ode anga soba donggenok ia anti gimikde. Dakemna da·alan anga na·simangna video-ko tariangenga. Minggni dake anga tarianggen video-ko, na·simang iarangko ra·na sikenchimode na·simang booking ka·e donatna gita man·gen. Jen somoio anga Robibarni ja·manosa anga Sombar dipet na·simangna bosturangko watatna gita, ia ba·rarangko watatna gita man·gen ne, online shopping ka·na senggiparang. Skanggipa payment ka·bo, uni ja·manosa anga na·simangna bostuko sokatgen, na·simangni address-rangko sing·atemingna badia biapni uarangchi watataniko dakahaenok. Da·o current-rangba dongja, name na·simang clear ong·e nikjanaba donga. Indimangba na·simang iarangko name dake ma·sina sikenchimode, name screenshot ka·bo aro man·genchimode photo-rangkoba anga watatna gita jotton ka·gen ne. Dakemna an·ching gisimgipa colour-ko niangchengna. Phone number-de, malikni phone number-ko anga kosako on·atenga, jerangan ra·na gita ibana gita sikenchimo. Aro jerangan online ka·na sikenga na·simang skanggipa payment ka·china gita nanggen. Uni ja·manosa delivery-kode ka·atgen, ian pul gimik, chu gimik, anga iangimna mesokenga da·o videographer dongja. Dakemingna mande rimna gita nangaijok. Iako na·simang nangnikgenchim ong·ode gisimko ra·na gita man·gen. Uni gimin jerangan nangnikgenchim online skanggipa payment ka·bo, uni ja·mano delivery ka·atgen. Uni gimin na·simang nikengon iako screenshot ka·bo, kosak ka·mo man·gimike jekode dam aganatna gita man·a dake ne. Gisim colour-kode mesokatjok. Uni ja·mano da·o an·ching blue-ko nianggenok. Ohoho. Ia blue colour-ba sila, saoba ra·na sikenchimode, ching·chet ching·chet dakpile silamo. Iaba chuni donga, chola donga, iaba three piece donga ne. Jerangan na·simang ra·na gita sikenchim, na·simang dokanona re·bana sikgiparangde re·baibo, aro na·simang dokanona re·bana sikja ong·ode, na·simang angniko online shopping ka·na gita man·gen. Ia blue colour-ko saoba ra·na sikgiparang donggenchimode, na·simang ra·na gita man·gen ne. Na·simang skanggipa payment ka·atbo, uni ja·mano anga online delivery ka·atgen. Nige mesokataibo name bon·gimike man·e. Jeakode ra·enggiparang screenshot ka·na gita man·a gita dake ne. Uni gimin jerangan na·simang angni video-ko nironggiparang, na·simang subscribe ka·bo, uni ja·mano like ka·bo, aro na·simang notification bell icon-ko sikdepe donatbo, na·simang video gitalrang tariato man·sona gita dake. Dakemingna ia blue colour-koba saoba ra·na sikgiparang donggenchimode, iaba kinggittaman donga. Three piece donga iaba, chuni chola gimikan donga. Iako iano donatenga. Da·o anga na·simangna video tariatanide anga sobarang dongani gimin, na·simangna tariatna gita man·joani gimin, da·alon tarie ra·angenga. Na·simang eba joljol anga na·simangna watatna gita man·joani video-rangko, video-rangko means-de na·simangna ia ba·rarangko deliver ka·atna man·joa salsano. Mainoba anga sobachi anggenok aro somoi dongjoaha. Na·simang booking ka·e donbo, jensalo anga soba matchotgen joljol na·simangna anga ia eba ba·rarangko watataigen ne, na·simangni songtang noktangona watatgen. Ia blue colour-koba mesokatjok, silnika ong·ode silnika ine comment ka·atbo. Jerangan silnikengachim. Uni ja·manode green colour-koba anga mesokatna, ia green colour-koba saoba ra·na sikgiparang donggenchimode. Three piece ra·roksa mesokatenga, dotnaode, angni shooting ka·enggipade dotna ong·achim, indiba dokanrangko pe·tokjok. Dakemingna na·simang brangtokenga ine aganenga mitamrangde, uni gimin na·simangna malikni phone number-ko on·atenga. Na·simang badia biapo dokan dakengachim malik, uko ma·sina sikenchimode, na·simang malikko contact ka·ataibo, ra·na sikgiparangde. Na·simang ia ka·machiba mesokatbo screen name bon·gimike, name nikna gita dake, screenshot ka·na man·a gita dake ian chu·gimik, na·simangna green colour-ko mesokatjok, saoba ra·na sikenchimode, iakoba na·simang online booking ka·na gita man·gen. Ia green colour-koba mesokatjok, dakemna da·ode an·ching gipok colour-ona re·banajok. Ia gipok colour-ba silaia. Ian dake dakgipako bang·an silnikanakon. Ian na·simang nikna gita man·a pul, chunini pul chola. Na·simang jerangan ra·na gita sikenchim iano pink colour aro gipok pink dakgipako silnikana manderang aganenga. Dakemna iakode saoba ra·na sikgiparang dongtalgen ine anga chanchienga ia pink gipok dakamo. Ja·rikingde pink donga dakpila, silakpila. Uni gimin ia gipok colour-koba saoba ra·na sikgiparang donggenchimode, na·simang ra·na gita man·gen ne. Pulba sila, gipok colour ong·emna siljok, design-ba silaha, saoba ra·na sikgiparang donggenchimode, ra·na gita man·gen. Dakemna chu·gimik mesokatbo, ia chel·aoniba mesokatenga, man·gimikemna ba·rako screenshot ka·bo, kosak ka·ma man·gimike ne. Gipok colour-ko mesokatjok, gipokkoba saoba ra·na sikgiparang donggenchimode, ta·rake na·simang booking ka·ja ong·ode, ja·mano gipin ra·angahode, ia ba·rara dongama dongjoaha inode na·simangde man·janaba dongaha. Dakemna green da·o eba colour-ko mesokatna. Iani blue colour. Iani chola chuni gimikan donga iba. Three piece ra·roksa mesokatenga na·simangna. Iako mesokbo pulrangko namerge chel·ani screenshot ka·na man·a, okay. Na·simang silnikama silnikja, silnikode silnikaha, namode namaha, namjaode namja aganatbo. Iani pulrangba silode sila, siljode silja aganatebo. Mesokatjokmo iakoba. Na·simang kosak ka·ama man·gimikemna screenshot ka·atebo. Blue colour-ko mesokjok, da·o mesokatkugen kingsa. Bon·kamene da·alni video-de kingsa mesokatkugen. Iani colour-de yellow colour donga, saba ra·na sikenchimode ra·na gita man·gen. Ia gipokko anga mesokatenga. Maina ia gipokko ra·giparang bilonge silnikanakon ia gipok colour-ko. Degene ianide yellow colour-ba dongane. Yellow colour-ko saba ra·na sikgiparang ong·chimode na·simang ra·na gita man·gen. Jerangan na·simang angni video-ko niachim, na·simang like ka·bo, share ka·bo, subscribe ka·bo. Unigimin angni ma·gipa pagiparang, no abirang saba dakmanta ra·na sike dongenga ong·ode, na·simang online booking ka·e donatna gita man·gen. Ong·jaode ja·mano gipin aik katangode man·srapjajok. Iako gipokko mesokjok, ianide yellow colour donga, na·simang chinta ka·nabe ra·na gita man·gen. Degena video-de iarangsan, na·simang nisoenggipa sakantikon mitela. Degimna iani dakmantani video-ko dino dontongainok. Jerangan angni video-ko niengachim gital ong·e unamo, na·simangna changni chaganatenga, subscribe ka·e angna dakchakatbo. Aro jerangan ra·na gita sikengachim na·simang skanggipa payment ka·atbo. Uni ja·mano na·simangna anga delivery ka·aniko dakatgen, na·simangni address-rangko sing·emingna badia biapni barangko sing·emingna na·simangna bostuko ia ba·rarangko sokataniko dakgene. Degena video-de iarangsan, nisoenggipa na·simang sakantikon mitela, degena video-ko dontongainok.